For those of una wey dey like do doggy, make una try to dey pay royalty to dog. God have mercy upon us. You dey feel me so? Because dog sef don try for this life wey im come. At least they were able to create a style for a human being to follow. Every night, give it to me, baby, na doggy. Give it to me, baby, na doggy. I like am for doggy. Na dog na im create that style. Animal. All of una no dey shame. Una no dey shame. God give una una own style. Two partner like this, make una dey look una sef kuru kuru eye. Na so God do una own. Una say no, no, that one no dey sweet. And all of una focus on dog own, animal. Una no dey shame. Wetin dey vex me now be say nobody sef dey try to pay them their royalty. God abeg. Una dey use their style every night. Wait, wait. Una no wan pay them their royalty. Una think say dem no know? You no dey wonder why anywhere wey dog see woman, go dey follow am for yansh, dey follow am for yansh, follow am for yansh. You think say dem no know? Sotey una dey try change the name from dog to doggy, dem still know. No worry, one day one go bite una for yansh.